tung ke ma hianin ani po amel kan mudon ani are som le lo hi chu soitang khanin a hriat ve thin boka Erika Aizawl FC counter thatak mai chan som omo ma tang in thu ball thau được zau na goal shot ava save thave Aresa soitong in Republic Bank Central Women Football Tournament champion pui tu corner ron sui chemi lawa Aresa bokani so matangin sira bon for a goal for Lusa chan chemi lo Aresa arang thin hei hi avor lut thalu tuk chan so masira tan zira gola khung theng em avan finish thate reng em zira han sei to thin Mizoram pela football lo khel khrep to ton thiat nei thania zira ngai bok kha kan muleta Saikhamakawn FC lamin an goal masaberan khonga Aizawl FC Mizoram Premier League season kalme kan goal chu masaber an zui tabok entai lakhi thiat pui tang khenin chan som lo ati thayang ada kil sia goal thatak kan muwe Saikhamakawn FC point thum no chuam moin tikhan sikhat fine man roi ta ni ki entai la rem pui khena phato lo shim boka zira ta chua hau khop maya goal leta muana goal moi big kan muleta muana cha soita kang khanin ai dei football tournament top scorer khani miawa space pek chini lo ni goal thabi karon khonge bethlem veng khang player ania a chui lut tok lutuk khi khian taila wala hat ti hawang reng khop maya a phim tok lo ni wala khami ball kala tang khanin muana finish thabok sia hriat pui tan harsa ni enno ne taila wala chua top ringota khi an tur ta ni chutiang ni theitur jan tun din tuna hian an din mun a tha review ni Sydney fine man ruaya orsa fan hum tlang thei ni phejon second half a hianin din mun tha jok an ding thei don zomona Aresa up thui lu tukani ava clear chave kha zetsule Aresa ngatinge khati eme maron nap moya at san him shram ni khen taila zomona ar sip thakop mai khi Aresa ta na ngai nam to lova moya mama vorlut semi lo offside thau ni mele rem lala an dirina da donga da chu ol sam khop maya kiran setri elu thalu tuk kirana alaka zela pek turane kirana gola try ya so matlang te trangin rempuya Aresa beng zau maya tun trumbi ga chuanin a boy zau kheu me moti thei ni kimkima free kick base saya zira tan wang maya zira a free leta zira goal a try ma shatem on goal kan mu mane mo a goal manem goal shot chance lom kiran satria ba save chave shit puya kiran satri tiuyom takzetani kimi ki enzok masataila ki zira ball dalu ki goal manem o ti thenia kimi ki goal manang khop mai wala ran chui chuan a lai kha
en non le chin teng khimi tang hin wala lo deflect a ki zira gola shata wala khena ron tok zau maya slow tang khenen taila alut manani zira da tham dinglam sir hi or thi khomai zira tlaluta zira alakat zel zira kat lo khan pai khadan han hlap se zira gol khung mangin sini fai man throi mek ni Vincent na ben chatra ro luta chan saron nei ngala ma save thove aresa omoma hem fu to lo don ran chan salom wala rova chan salom chu sab zelai zelf si gol kan muta gol thatak mai zo mo na mangin kan muwa zo mo na hat trick te po first round na gol thum lo khung to tu khani ya tu na team ta na mo chan na aron ni le ta ni amona gol thatak mai ti khan aron suilu ta season kalmek Mizoram Premier League ka ti khan gol li akhung tin na ani ta ni zo mo na soitak ngin an player poimo thatak mai khani hat trick te po siam thei to khop khani khen taila bol tang thierin rempuyaron kan chawa omo ball chui specialist kan tinia dalut chelo zomora khobel pa nge mai khanin tikhan gol ni na ron khung le ta abahan chui lu them omo a special je kan mule boka assist to velam sir tanga ron dalu tu entai rakhi omo hi ball vor thiam big tia kan shit khani khi adalu tha zomora finish thabok are satan safe ngai nam lo alut halutuk zomona hat-trick siam le thei turin din mun tha nei le tatlat mai gol ni khung le ta der mai khi omoma du thu sam bola nia ate lo da lu thaboka an ting si khani thavel free kick ahen lo maran suak nem amona gola try ba goal moi amona ke chuak ata kan mu tu rom tak kan mu le ta gol ni hun rei lo te chuin gol thum kan mu der mai amona Pvt player ania nan so yang khanin adi hi chu da free chi ni lo kan tiang che khanin free kick ka po lo hlom tho mai ki en teng hriat pui ta kinin dan man ngai nam lo akil tuk tuk corner a amona free kick thabik kan mule ta Saikhamakawn FC lam gol thum gol hin man throi le ta ani amona hi tian in na kalme ka gol ni khonga ai de te Zonet si chan soma alla chalu tuk chan som som mona gola shata mau ta kal tat lo mai kha chu tlar hung lam hi anin dai lo wang reng ri khop mai tu din ma chan fela gola try lo om fe Aizawl FC lam hianin ril runa taka game top kharan du lo chen gol khatan ma mo chumi chana tur chon om ma gola chui lom ve ni don thung ani through ball chan soma zomona aresa bokani Vincent dang le an tahan dang thei ve amona chan sanei ve hala counter hat trick siam thengem amona kat zok maya rova nge ba ka hianin thuama nam lu bokani one two thal tuk chan soma mo sang rova bokani mission poi train rampuya Vincent golo atiu yom lutuk Vincent ball on phei kha khi entaila a receive khi a balance khi fu tok lo dewem o ti theini Shoya omama Vincent last san tong Vincent zel gola try khama per an da ui don be kha chu chance lo chun sama zo mo na goal aresa second ball ne go tangenge
Vincent ani last minute tak ani hunat kan muang khiang khi abahan timing rem ve Saikhamakawn an tang tluan tewa mar chu aresa acha sual ve ni kha chu second ball ani Vincent thel phal chi ni to lo kian tela omama aron hema zomuana tangin shuaya shata aresa second ball ne khi chu Vincent atan thel phal chin to lo ni goal thatak ani kha chu Vincent hanlo da free box sia kian tela omama ron thuaya zomuana lo la himi tang khen shuai khen a chuya aresa second ball ani goal thalutuk ole tikhanin khel zawa khel mu nom takle rang tak maya Aizawl FC le Saikhamakawn FC te goal thum ve vein pein anin ne to ka point